kulitu nkoke kumene kuti ndithu ku parliament makamaka ndithu chigawo chakumasana uku pamene aphungu akuyembekezeka kusankha ndithu speaker wa nyumba ya malamulo, first deputy speaker komanso ndiye kuti second deputy speaker of parliament. Ndetu paja ndithu kumene ku parliament kuli mabuloko angapo. Kuli buloko yoyamba ndiye kuti ya chipani chotsutsa boma cha Malawi Congress Party, ndiye kuti kuli buloko ina ndiye kuti aphungu amene ndoyima pawokha, ndiye kuti buloko ina ndiye chipani cha DPP imene ndithu ndiyolamula, komanso kuli zipani zina kumeneko zindi aphungu. Ndipo satira ndithu ndi maudindo amene atchula pamene pa speaker of parliament, deputy komanso second deputy. Kumeneko ndithu maina anatchulidwa makamaka pa mpando wa speaker of parliament ndi umene kuoneka zona kuti zipani ndithu zinapo chidwi kwambiri. Ndipo tenga ndi maina amene ali kumeneko pali ndithu maina atatu. Ku chipani cha Malawi Congress Party kumeneko ndithu kuli Peter Dimba, chipani chimenechi after ndithu kandi NEC meeting atakhalirana pansi kumene kukambirana anatchula zina la Peter Dimba kuti ndi amene akapikisana pa udindo umene wa speaker of parliament. Koma mbuyomo tinazona ndithu kuti Sam Kawale ndi amene azanena zona kuti iwo akukayimira, koma ku chipani anasintha chiganizo chimenechi kunoti Peter Dimba ndi amene akachimire ngati speaker of parliament. Paja mbuyomo parliament yathayi ndiyoti speaker wa nyumba ya malamulo komanso deputy anachokera ndithu ku chipani cha Malawi Congress Party amene ndiyoti anali Catherine Gotanhala komanso Amadeso Kazombo. Ndeno ku chipani cha Democratic Progressive Party dzina limene linaperekedwa kumeneko ndi Samia Sulemani, amene ndithu anapereka dzina limeneli ndiyoti ndi mtsogoleri wa chipani chimenechi Professor Arthur Peter Mutharika amenenso ndi mtsogoleri wa dziko padakali panopa. Kumbali ya chipani cha DPP amene ndithu akufuna pa udindo wa first deputy speaker of parliament kumeneko ndiyoti ndi Victor Musowa ndi amene ndithu aonesa chidwi pamene pa ku chipani cha DPP. Kumbali ya second deputy speaker ndiyoti ku chipani cha UDF amene aonesa chidwi ndi Esther Joluba. Tikupeza kuti ambiri watsala bwino amene ngani yawonso ndithu timayipanga publish ma video amene tinaulusa ndithu mbuyomu. Ndiyoti ena amene akupikisana pa udindo umene wa speaker of parliament ndiyoti ndi akondwani nankhumwa a chipani cha PDP. Paja ndithu ni mtsogoleri ku chipani chimenechi komanso ndi phungu yekhayo amene anapambana pa chisankho kuchoka chakumulanje uko. Ena amene amapikisana nawo pa udindo umenewo ana ndithu George Million amene ndithu ndi phungu wa independent amachoka chigawo chaku Mwera kumeneko ndiyoti ndi ku Phalombe amati ku Machemba constituency kumeneko, amene amafuna kuyimira pa udindo ndithu wa speaker of parliament. Komano asintha chiganizo chimenechi kuti anakambirana ndi chipani cha DPP malo mwake ndithu atamvana apanga endozi a Samia Sulemani. Kupangidwa endozi kwa Samia Sulemani si okhawa, tinaonanso kuti achipani cha NDP mosogozedwa ndi Frank Tumpale Mwenefumbo nawonso ndithu anapanga endozi a Samia Sulemani pa udindo wa speaker of parliament. Kenakonso pa deputy amapanga endozi a Victor Musowa, kuzafika ndiyoti pa second deputy ndiyoti amapanga endozi a Esther Joluba. Ndiye paja ndithu pa udindo wa speaker amene amawina ndi amene ndithu amakhala ndi majority. Ndiye potenga ndi mene aphungu alili kumeneko zikuonesa ndithu kuti chipani cha Democratic Progressive Party chimene ndithu chindi aphungu ambiri, chifukwa pa chisankho chimenechi cha anapeza ndithu aphungu okwana 78. Pachiwiri pake ndiyoti ndi aphungu ndithu amene ali oyima pawokha, chiwerengero chawo akumakwana ndithu 70. Pachitatu ndiyoti pamabwera ndithu chipani cha Malawi Congress Party ndi aphungu okwana 53. Pa number 4 pa chipani cha UTM chindi aphungu okwana 8. Kenako ndithu pali chipani cha UDF chindi aphungu okwana 4. Zipani za Ford komanso zipani za PP iyo ndithu ali ndi aphungu atatu. Komano kumbali ya chipani cha Ford ndiye kuti pano pakukhala ndithu aphungu awiri makaposata ndithu kuti president wa chipani chimenechi amene atundi Enoch Chihana paja ndithu anapanga alliance ndi chipani cha DPP. Ndiye kumeneko ndithu anasankhidwa kukhala second vice president. Ndiye kunonse zingatheke kuti akapange hold two positions malamulo ndithu samalola zimenezo. Ndiye malo mwake ndithu udindo wa phungu wa nyumba ya malamulo umene ndithu anali umene ndiyoti unapangidwa council. Ndiye kuti pozapanga ndithu ma by elections kumeneko kurumpi ndiye kuti kuzasankhidwa ndithu phungu wina malo mwake ndiyoti ku parliament iko ndiyoti ndi aphungu ndithu awiri. Kumbali ya chipani cha PDP ndiyoti phungu wake ndithu ni mmodzi amene akondwani nankhumwa. Komano tikatenga ndithu chiwerengo cha phungu onse amene ndithu kupita ku parliament akuyenera kukhala 229. Komano posayira ndithu kuti pa chisankho chija chinachitika pa 16 September
madera ena aphungu ndi kuti kumene kunali zovuta zina mapirake ndithu abungwe la Malawi Electoral Commission anapanga council ndi amene anapambana kuti ali eligible ku parliament ndikuti ndi aphungu kwana 224 kaono pa chifukwa chona kuti kumbali ndithu ya chipani cha Ford paja takamba kale nkhani yake kukhoza ndi Enoch Chihana ndi kuti malo mwake aphungu onse amene akufuna ndithu kuti akhale kumeneko ndi kuti onse ndithu akwana 223 ndi bungwe la MEC pozachitisa chisankho azachitisa ndithu madera aphungu okwana 6 kumbali ya chipani cha UTM tinaona ndithu kuti Felix Njawala anaonesa chudi pa udindo ndithu wa First Deputy Speaker of Parliament komanso ena ndi kuti ndi Catherine Nzumala amene ndithu akuchoka ku chigawo cha kumpoto komano ndi achipani chimene cha UTM. Zisankho zimene zikachitika ndi ndithu tikubwera kuzapereka update kuti amene ndithu wachita bwino ni ndani nanga achita bwino pa udindo wanji kumene ku parliament. Mwinato mwini maganizo pa nkhani imene pamene tinazoti ku parliament ndithu lero masana kuli nkoke pamene akuyembekeza ndithu kusankha Speaker of Parliament, Second Deputy Speaker of Parliament komanso First Deputy Speaker of Parliament kumeneko pamene kuli ndithu maina anthu atatu amene akupikisana maka pa udindo wa Speaker of Parliament amene ndi Samia Suleiman achipani cha Democratic Progressive Party komanso ndi kuti Apita Dimba amene akuchoka ku chipani cha Malawi Congress Party kenako ndithu kubwera akondwani nankhumwa achipani cha PDP. Ngati maganizo amene alipo muthu atifotokoza comment section koma tikamambereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Sewaliyo panga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox Mala News 18 ndichongoti nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti kufikani kwake kuzikhala ndithu kosavuta.